Pamiarsa, minebang sampun akéh tur katah kramané sané sampun nenenin ngrasayang jaja pasung. Nanging majeng krama sané durung uning, asapuniki liputan indik kawéntenan jaja pasung inucap, durus piarsayang. Jaja pasung malakar saking baas ketan macampur kikian nyuh saha kadagingin gula Bali, selanturnyané mabungkus nganggén don tiing tali, raris makukus. Jaja puniki madué rasa sané khas pinih becik yéning kaaturang majeng tamiu, anggén sanganan wédang utawi téh anget. Pasung rumasuk jaja pasar lején. Pamekas ring wewidangan Kabupatén Gianyar, jaja puniki sampun kakaryanin duk riin olih keluarga Jero Dalang Nyoman Warna, Banjar Sema, Désa Melinggih, Kecamatan Payangan. Sadurungnyané, Ni Madé Pelung, ibu kandung Jero Dalang Warna sané nglimbakang jaja inucap, raris kalanturang olih para okanipun miwah mantu Ni Ketut Teken, rabi saking Jero Dalang Nyoman Warna. Ni Madé Pelung sadurungnyané polih kawagedan ngaryanin jaja inucap sangkaning naenin polih dados pangayah ring Puri Payangan. Yén indik bahan puniki, nganggé tepung ketan nika, tepung ketan sané becik, sané asli. Ampun kénten, madaging kelapa, madaging gula Bali, kénten. Gula Bali niki pilihan, ketan harus pilihan, kénten. Sumangdané, napi wastané becik rasané, kénten. Punapi awinan nganggéang daun gesing, duaning untuk rasa lan mangda awétan kidik, kénten. Yén niki, pasung niki tigang rahina déréng pasil, kénten. Yén kaput aji don pisang, pelung warnan pasungé, ya, gelis nika pasil kénten. Ngawitné pisan niki titiang madrebé rerama dados panyeroan ring puri, kénten. Dados irika, mémén titiang nika, dados napi wastané panyuguh sanganan ring puri rauh ngaryanang wédang, kénten. Ajina rika ring puri makarya sanganan puniki, kénten. Ring Puri Payangan, ring Puri Sereng Kangin. Ten tasen kari napi wastan mémén titiang nika, sareng bapak titiangé, dados niki, somah titiangé nglanturang niki, kakaryan mémén titiang nika, kénten. PKB taun ané dumuneng niki, dilombakan, niki pasungé. Ri tepengan mangkin, jaja pasung sampun nglimbak kantos ring dura wewidangan Payangan. Akéh krama sané kedaut. Pesenan katahnyané rauh saking krama sané madué karya pawiwahan, tigang sasih miwah acara agama tiosan. Bah, enak sana, pasung itu. Si pasung ki. Ah, sering, apalagi pas odalan boja wali di pura, ya pasti yang disajikan oleh kénten api dané prajuru ring pura pasti pasung niki yang diutamakan. Pasung niki sampun ten ja ring Payangan kémanten, ring Ubud, santos ke Denpasar, Jakarta, sampai niki sampun dikirim dan diakui untuk keenaknya. Apalagi kénten penemannya kopi. Suguh dengan kopi pakai, napi sarapan pagi-pagi enak sekali niki. Kalau rasanya niki pas, karena napi mungkin pemakaian gulanya bukan gula Bali sembarangan. Nah, gula Bali kan wénten beda-beda nih, kalau niki kayaknya khusus pemesanan gulanya dari, kalau nggak salah, gula pausan niki sana ya, Jero, ya. Gula pausan asal niki pesan. Makanya rasanya memang beda nih. Tapi ada juga peminatnya kalau mesen biasanya niki, dan suka yang pakai gula pasir, dan pakai gula Bali asli, gitu. Subrata miwah Indrawan, Bali TV.